We yambwiye sinshobora kumukubwira, ariko mbwira mu baririmbyi bacu niwe muririmbyi yambara neza. Umuririmbyi yambara neza? Oyo. Uvuga babiri. Babiri. Fizo. Uwa kabiri. Fizo. Ah, bongo na Drama T ntiyambara neza, mupiki na Drama T. Ah, Drama T ntiyambara neza. Ni kuri yambara neza. Drama T yambara neza. Oya. Byemeye. Why? Yambara iki? Impuzu. Yeah. N'abandi bambariye. Okay, arimwo mu baririmbyi bambara neza, arimwo. Aragerageza basi. Basi uwa kabiri ni? Uwa kabiri ni Fizo. Uwa gatatu? Fizo. Uwa kane? Fizo. Drama T ni wa 10. Fizo yaguhaye iki? Ah. To be Basi honest. ukurikira Fizo ninde? Ukurikira Fizo. Ah, mu Burundi ngaha nani? Oya, ni oya, ni Bface, ni Bface. Aya yo. Fizo arambara neza. Oya. Ah, twoharira n'ejo hagaca, ndumva n'ejo hakagera. Eh. Yego. Aya Bface rega basi, okay, ijitse reka basi ndakubaze kantu kamwe kugira ngo tuvuge ati umuntu arambara neza, we nkanje. Nuko yambara nkashima ivyo yambaye. Gute rega? Rero urabona wowe kwambara ufatira kuki? Urabona kwambara nta muntu atambara. Si tube wambaye gusa nk'impuzu zimeshe, urumva abantu bose barambara. Mugabo icyambere na mbere tuvuga ati umuntu kwambara, Example, uzogenda example. kumenya ko umuntu azi kwambara ni couleur. Uriko uravyumva, ni couleur. Hariho couleur umuntu urabona nk'umuntu, hari umuntu ushobora kwiyumvira sinzi couleur uyu muntu. Okay. Yarari. Example basi. Ndafise abagenzi bambara Reka kandi ndakwereke. bambare neza. Reka ndaguha example iri hafi, nk'ubu wombaza. Ego. Urumva, mu bagenzi ufise, umugenzi yambara neza ninde? Novuga Prada Boy. Ah, okay. Novugira kote nariko ataho mantere ugeze ndihenda. Ah, jewe. Oya, we nakuvutse, ndavuzira kote, urumva. Okay. Urumva kwambara, urabona kwambara nkuko nariko ndabikubwira, ni juste ni couleur kuri jewe, sivyo? Mugabo ugiye kuraba n'abantu benshi cyane ni couleur. Benshi bazi ahantu bakunda kwihendera. Benshi bihenda genre. Ah, kwambara yikora amafaranga. Oya, kwambara neza si amafaranga, reka ndakwerekere aha. Kwambara si amafaranga. Nico kintu uracengaruka rero kuri Bface. Rero Bface ukuntu yambara, Bface ntashobora kwambara ata koti. Kurikirana ubu nyine tugenda no kuri intuze yiwe, page yiwe. Ifoto nyinshi uzosanga ariko arambara kugira ngo uzone yambaye inkofera, ni bijya bintu nyene bijya vy'ikiboyi. Bro. I'm telling you the truth, kujya si kwambara. Nuhugiriye. Oh, ya, reka. Ujya kurikirana Big Fizzo, ujya Big Fizzo uramaze kubona ukuntu yambara. Yambara nk'abatama. Ujya no muri mu kwambara Big Fizzo. Oya, iryo yambara nk'abatama, ujya arashaje, ntiyo kwambara nka ntuze nka Bface. Bface acari umujene, acari muto. Kingari mudogo, ah, ukuri kuravugwa, bro. Big Fizzo ntazofashikiye Fizzo kwambara, to be honest, ndabikubwiye yanjye. Genda ufate amafoto, ifoto yose ya Big Fizzo uzi kwikazi, tuzane n'iya Big Fizzo. Ah, reka Debbie, dufashe. Reka tubabwire badushiremo hajya ifoto gusa zibiri, urabe gusa abantu nibaza gucagura. Mudushiriremwo bashaka foto kawe. Reka. Mudushirire. Honyine Mwemeze, je ndamwemeze. Oya, hari ifoto kandi honyine. ntimushiramo inzigo na. Oyaye, hari ifoto gusa iri kuri cover ya Big Fizzo. Debbie, shaka iyo foto nyene naguhaye kuri cover. Ora, ijya koti ya Fizzo yambaye ni ya kera. Reka nsheko turabe. Imaze igihe, mugabo mutaha mutamakazi. None Oya, okay. reka ndakwereke. Ndabona bariko baradukurikirana ni benshi. Ntibagire ico babivuzeko. Okay, reka ndakwereke rero. Iyo tuvuze ikintu cyo kwambara, imyambarire, jewe mu Burundi umusitari wa mbere ku ruhande rw'iwanje na jewe nkuko ndi umwambazi, uko uravyumva, Big Fizzo aracyari uwa mbere. Oya, bro. Hariho style nanje ndamubona namwe nanje nkikanga. Okay, jewe nko mu Burundi kweri, mu Burundi aha umusani wonyene gusa yo nankanga no kwambara, Fizzo. Abandi bose. Aya. Je nanje uwo nkanga ni Bface. Ujya nanamwitondeye. Namwitondeye no mwashura. Inde? Bface. Umuhashura gute? Yambaye nanje nkambara. Nkagenda nyine mu nzu nkamena akabati. Toka. Reka nukuri. Toka. Reka nukuri. Ariko vraiment, raba, raba, raba. Ego, raba musaza, iyo kodi, raba iyo, raba musaza aho yatuje, uramubona. Uwo ni Big Fizzo. Dushire ko yantuze ya Bface nayo, urabe rero, urabe inkato rero uza kwirabira ngaho. Uraba amabara ega, urumva ni couleur, uko avyumva. Bface arakunda noir, nanjye ndakunda noir cyane. Rero umenya ko kuri je, mu maso yanje, Bface yambara neza. Aho re ngoma rero ndakubwire rero, ukazobona umuntu akunda kwambara ibintu vya noir, noir cyane cyane cyane, arafise ikibazo cyo kwambara. Iyo ni Oya. Iyo ni code nakwibiye kubera umviriza nakwereke. Je ndakunda noir. Si bon, ni irya mbere peut-être mbonye nambaye shokora. Okay. Hatarimo noir. Noir. Nta munsi. N'abantu bakitabera, ibyo wari ubizi? Yego. N'abantu bake Itabera. Itabera. Eh. Ni ukuvuga rero uzogenda kubona yuko neza uzi kwambara cyangwa uzi gupanga impuzu, ambara.